My people, it's not a small something o. This matter, e don dey go corner corner o. We no come understand again o. We the Ola in-laws, we no come understand o. Make e no come be like say at the end of the day, na we wey be the Ola in-laws, na im go come carry enemy for this matter. Dem talk am say na who wear shoe, na im know where e dey pain am. Una dey get me so? So a lot of, you know, reports don dey fall out from the internet space after the family meeting wey happen today for Pete Edochie house. A lot of Nigerians, dem dey vex. First, dem say why May Edochie go attend that family meeting. Guys, before I go tell una wetin really happen for the family meeting today, according to the information wey me I get for here, before I go release am for una, make I first deliberate on this very issue here about the way some Nigerians take dey react. Say May Edochie, she like the situation wey she dey. Una know say na May Edochie na im really know her husband. Nobody know this man like that o. If we no be, forget wetin we dey see for the internet space, forget wetin im dey do. A lot of the family members, dem don confirm am say is under a spell, that Yul Edochie, e dey for inside bottle. And a lot of Yul Edochie fans, dem dey inbox am, dey ask am say, "My guy, na truth say we hear say you dey for inside bottle?" And he never answer that part. Some of him friend o, dem don dey ask am this question since when Rita Edochie take let people know say na inside bottle na Yul Edochie dey. So he never come answer that answer, whether na truth o, whether no be truth. So May Edochie na im be the woman wey really know her husband. So anything wey she talk, e suppose make we all believe. This woman talk am, according to Rita Edochie, when she pass the message to us. E say May Edochie talk am say her husband no dey like this before, that her husband is under a spell, that she get the beliefs say one day, one day, all this thing e go end. So now, since last year, na im Pete Edochie dey call for this family meeting, and of which our beautiful Queen May, she dey always dey refuse the family meeting with, you know, the Edochies. She never one day attend any family meeting apart from the one they did today, and na something na im still make, you know, May Edochie go the family meeting. Before I go go deep, make I first remind una say May Edochie na wife na im she still be to the family o. She never divorce o. She and her husband, they never sign any divorce paper, and they never dey ready, according to one of the family member. She said they never even start the process. Since last year, they never start any process of divorcing. May Edochie is still, you know, the wife to Yul Edochie. So now, the family meeting wey they say Pete Edochie do today, I first tell una before say no be only Pete Edochie call for that family meeting o. Na all the Edochies na im attend that family meeting today. So May na wife to the family. So you no expect her make she no attend the family meeting. And some of her kinsmen and her family, they went there with her. She no go by herself o. May Edochie no go that family meeting by herself. And that family meeting no be wetin one person call. E dey very, very important because May na still their, you know, wife. They never return any traditional or, like, sorry, any bride price. They never return am. So the way some people dey talk say May Edochie, after everything, she wan still go accept polygamy. That is the main thing they call the family meeting for. Because I no believe say May Edochie go accept polygamy. Na since last year, na im she dey sing am, even to her family members, to her kinsmen, to Pete Edochie family, to the Edochies, that she can never be cajoled, that she no go fit accept wetin no dey for her belief, wetin no dey for her spirit, wetin no dey for her mind, and nobody can cajole her, nobody can force her into accepting polygamy. Everybody know about that. That is the main reason they call for the family meeting, because they say the Edochie sef, dem themselves dey talk am dey go say they don tire the way that they drag this, you know, family, that everywhere you go, up and down, the Edochies here and there, say wetin dey sup. Say they wan really know wetin dey happen. They wan really know why their name dey drag up and down. That is the reason they call for this family meeting. So inside the family meeting, guys, according to the information wey dey reach me o, na my own I sit down, I come dey hear this ogbonge matter. No be say I dey for that country wey the thing for happen. I no dey live for Nigeria. So na where I sit down, na im the information come take meet me. They say first, they come ask Yul Edochie whether he still wants him wife May Edochie back. They say na im Yul Edochie come tell the family say he no one day talk say he no do again. Say wetin he dey always dey talk say he no go fit, you know, leave Judy Austin because Judy Austin don invest in his life. Una still hear am when he talk am for him mouth, say he can't let her to go, that she don invest a lot for him life. So now, they say the family of May Edochie come tell am say, how you wan do Judy Austin? Because our daughter say she no go fit accept Judy Austin as her co-wife. He say na him Yul come answer say he never marry this woman. I first tell una say Yul Edochie never marry Judy Austin. He say he come tell them say Judy Austin na just, you know, is a side chick. He never marry her. Na only May na she marry, na he marry. Say he no one day talk say that he no do again. So they come tell Yul Edochie wetin come dey your mind, because May Edochie, as we dey talk now, they say na her family house na she still dey since all this while after, you know, Kambili bear RIP. She still dey for her family house. She never return to, you know, the mansion. The mansion now is empty. Una hear one report one day say they come send people make they go clean the mansion, and they come see one something, something like charm for Yul Edochie private room. So I hope una remember. So now they say the family of the Edochies, they come tell Yul Edochie as e be now, make e return this woman back to the family, because this woman, e don cause a lot of things to the family. Since last year, when e take introduce Judy Austin to public, the family life, e never remain the same again. So they come find out say na Judy Austin na im be the person wey dey bring this family name to the last. And they tell Yul Edochie say, as e come be so, the first son, Star DK, wey we dey think say na we get am, no be you get the pikin Star DK. Why no take the son and the mother back to the husband, Mr. Obasi, or better still, take Judy Austin back to where you for pick her? And report even come say Judy Austin na woman wey dey cause problem for any place wey she enter. Even they say Mr. Obasi even confirm am say Judy Austin is so very desperate, you know, she's so very diabolic that she dey always dey put man for inside bottle. That Judy Austin, the reason why Judy Austin no fit put him for inside bottle be say he no get money, he no get influence. Judy Austin like man wey dey fine, wey dey handsome, wey get money. They say Mr. Obasi, e no fine, e no dey handsome. They say na Judy Austin na him run leave Mr. Obasi. So the case wey come dey ground now, my people, na make Yul Edochie, make him return Judy Austin back to her family, because they say Judy Austin, they no pay her bride price. And May Edochie, she still love her husband, no matter wetin happen, because she get the belief say one day, one day, the kayamata, e go end, e go expire, according to wetin they say she talk o. Ehen. They say she say she know say her husband no fit be like this before, because na the same Yul Edochie before, na him dey come out, dey praise May Edochie, dey thank God for the way, say thank God o, say God bring this woman to im life, that May na wonderful soul. Like, e dey always dey talk good of May. E dey always dey pray say anybody wey wan put asunder for him and May Edochie, you know. So we no come really know whether make we believe wetin May talk o, say her husband was never like this before, or make we believe wetin Rita talk o, say they put this man for inside bottle. Guys, make una leave una comment anyway. I will see una later on my next upload.